Tukin zingah hian he Melthum Silai Muala biakin lungphum phum turin lo kal khawm a, kal khawm te, kohhran neitu kan Lalpa Isua Krista hmingin chibai ka buk a che u. Pathian chibai bukin a thu thianghlim i ngaithla ang u. Lalpan in a sak loh chuan a satute chuan an thawk rim thlawn mai a ni. Lalpan khawpui a vawn ṭhat loh chuan a vengtu chu a meng thlawn mai a ni. Pathian hnenah i ṭawngṭai ang u. Lalpa, chungnung ber kan Pathian min hmangaihtu, tukin zingah hian hmun thianghlima i biakbuk sakna lungphum phum turin i mite helaiah kan lo pungkhawm a. Hun ṭha tak min pek avangin lawmthu kan hrilh a che. He hun tawi te kan hman chhung hian Thlarau Thianghlimin min awmpui la, kan rilru kan ngaihtuahna min tih thar sak la. He biakin lungphum kan phum lai ngei hian kan thinlung chhunga nangmah biakna lungphum phum nghet sauh sauh turin kan zain Thlarau Thianghlimin min ti harh thar ang che. Kan Lalpa duh tak Isua Krista hmingin kan dil a che. Amen. Pathian thu thianghlim ngaihthlak chhunzawm ila. Hmun thianghlim atana in sa turin Lalpan a lo ruat tak che hi chak tak leh huai takin awm la, bei rawh. Hlau suh la, zam hek suh. Lalpa Pathian, ka Pathian hi i hnenah a awm e. Lalpa in lam hna zawng zawng hi peih vek a nih hma loh chuan a kalsanin a thlahthlam lovang che. Lalpa Pathian chuan, ngai teh, lung fiah hnu, a kila lung hlu tak, phum nghet tak chu Zionah chuan lungphum atan ka rem hi, a ti a. Pathian khawngaihna mi pek ang zelin in sa hotu ber fing tak angin keiin lungphum ka rem a, lungphum rem tawh sa lo chu lungphum dang tuman an rem thei tawh si lo va. Chu lungphum chu Isua Krista chu a ni. Lalpan a thu kan za tan mal min sawmsak rawh se. Amen. A biakin thianghlim chu Pathian ropui nan leh ram zau nan, a mite thlarau lama kan inpawl khawm nan te, thlarau lam rilṭam ten thlarau lam chaw an lo dawn ngei nan, Melthum Silai Muala biakin sakna tur lungphum hi vawiin April ni 21, 2025, Thawhṭanni zingkarah Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim hmingin lawm takin ka phum e. Kan kohhran ho lungphum chu a Lal Krista Isua, tui leh thisen leh thuin a thilsiam thar a nih. A mo thianghlim ni turin vanan a rawn zawng a, a thisen hluin a lei, a nunna'n a thi a. Hnam tin zinga ta thlante an za a pumkhat si, an chhandamna thupui chu Lalpa ringna hmun kha. Ei tur in tur hmun khatin Hmusitna mak tak mai chuan miten hnehchhiah mah se, kohran ṭhen dar leh buaina lo chhuak fo ṭhin mah se, mi thianghlimten ngaivenin eng chen nge an ti a, ṭahna zan chu zing lawmna a la chang thuai dawn e. Pa, Fa, Thlarau Thianghlim nen a inzawm leia pawh, inpawlna thuruk nuam tak, hahchawlhna kim an chang. Thianghlim le hlimte anga i hnena kan chenna, Lalpa i ṭhat zaidamna ropui min pe ang che. Pathien hnena ṭawngṭai ang aw. Aw Pathien, engkim tithei kan Lalpa, vawiina le hun lo la awm tura kan rinna le beiseina zawng zawng i chunga kan nghat e. He lungphum chunga hian i biakbuk thianghlim chu din kan lo tum ta a. Khawngai takin he lungphum hi min lo pawm sak ang che. I biakbuk satu tur zawng zawngte Thlarau Thianghlimin awmpuiin kaihruai la, tawhsual, tawhtheihna, thil ṭha lo tam tak lakah nangin hualhim zel ang che. Tirkote le zawlneite lungphum chunga sak a kila lung poimaw ber, lungphum hlu ber, Lal Isua Krista a rem chhoh a nih zel theih nan i mite mal min sawm sak la, Thlarau Thianghlim min awmpui zel ang che. Kan Lalpa duh tak Isua Krista hmingin kan dil a che. Amen. Kha zawng khan e kutin beng teng aw. Aw. Lalpa i ṭha